Selamun aleyküm babacık. Var. Bugün biz yapacak resim. Resim yaparsınız? Evet. Niye resim yaparsınız? Ben yaparım dondurma. Dondurma. Elmas yaptı. Uçak. Uçak yapar elmascık. Hatice yendi. Ben ona tekrar yardım ettim. O elmasın uçağı pek dur bir oldu. Ya Hatice'nin dondurması daha en de başlarınızın yapma. Onudan renkli kalemlerle gerek, karandaşlarla gerek onu daha doğrusu ben boyalamaya. Siz kırmak. Bir sana da. Pek güzel. Maşallah. İki dini beş aldım. Ne şekil tatlım? Biz ne tatlım? Ağzı silesin çıkıyor. Belki tuzlu tatlı diyor. Yok. Tuzlu değil. Bu tatlı. Ne aldınız? Sofradan aldınız kağıtlarınızı. Nazlı tatan her vakitki gibi size yine bir şeyler getir. Sufranız ne aç kızım şimdi iyi hepsi olacak. Ya niçin öyle farklı aldınız Nazlı? Bana oldu biliyorsun. Ne duru? Hana bak. Hana Nazlı seni ne çıktısın? Ne duru? Topla baka. Мен білем не біз япачамыз. Шынды сіз бөлі елчіклеріңізі бір-бірінізе ұра. Насын білес сіз япачамыз шынды білем. Азырсыныз? Азыр. Екі. Уч. Хана көстеріңіз кемде не чықты? Менде езік. Хатижеде тылсынлы езік өлі қызманы көстер. Көстер қызым. Ай, шынды білесіз не? Не. Көстерейім. Бақыныз. А бұны ой, а бұны қоймақ, ве, а бұны қатеде ұлмат осын бұлғызу. Есенде не Назлы? Ох, месте. Назлы бекбеген мен ғалба кені бақшыды. Намасын. Назлыда ұчақ кебі бір шығы чықты, өлі? Қазым. Қазым күн ұшыды. Мұна ғой. Мұна ғой. Қатеде. Өлі ұчақ. Не. Я сегодня не чихта, Эльмазчик, хана костер. Костер, брать. Костер, костер, Эльмазчик, хана костер. Не друля, но хана бахаем. Ими за лирн карли, хазам. Лирн энге, как я имаю. О, гези. Хочу делать, Юрия, уля, хазам? Ох, это мы делаем. Пикси весь юса у киндер джойлара. Е? Пендам тен киндер. Е, хатиче. Е. Мен нәрсі істейі машанақ. Қазір елбас беде дамырызде бақшыз. Келіңіз, өнде дейін сайбақ. Мен сіз өмінтеде сайбақ, бесі сұшыляды. Ашай жарыз. Бағынықта сіз орео. Ашай жарыз орео? Келіңіз бақайықта қырады. Дортіне, яда бестіне. Ой, бай, юзу, қатеде. Ясы. Бақыныз не мен татанның оңжағыны топладым. Онашын көбелек. Ақылны ерің қапыды? Ақыл шашыры шабы бір сәйіз бір. Бұл. Сибір бақшық сәйіз. Бұл. Әкі. Сибір ұсы барып.
bilsem bilsem xırıq suyunğa qaşamayamı? Ya. Bax. Xırıq suyuna mı naşınız? Çünki o sepləcək, elə qızım. Ya. Elmazcık hanım baka kaça kadar? Yo, ben oraza tutayım Nazlı. Elmazcık kaça kadar saymağa bile? Hanım bakacağımız şimdi. Sütün şokolat. Sütün şokolat? Dört. Beş. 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 Бер, эки, уч, дор, беш. Что ли? А шайпа, шайпа, граничек, рулар, сай моя. Хотите, тебе надо хать, что не ашатан, хана соли мана хазан. Эки. Это не ашатан? Олмаса без боли я пара. Шини бахара хать, что не чхаджах. Сон. Бер. Бер, эк, уч, дон, бес, алды, яды, ягыз. Секыз. Секыз. Алия. Тақты назы. Басай, ханы дамбыр кере сай. Басай. Амлесем. Я пары бен. Назы бір денесін алды. Қашты не олды? Бесес алды. Еды. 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 Таны кеденесін алды назды. Бес. Хана сай бақайым. Эмес, қой. Мен де, мен... Хырық. Сайыз. Меселе олар үшін чөзелі, өле? Меселе, задачку. Назыда 10 тәне орео бар еді, өле? Екі тәнесі хырылды. Хач тәне қалды? Хач ты не халды? Секыз. Сон? Ашин. Уч. Экы. Я Эльмаз да солес на Эльмаз да? Эльмаз да солес на Эльмаз да? Сайфыр, да, бутя. Хана бахаха, Эльмаз хача хадар бле сайма? Уч. Шин, Эльмаз, сайфы, я хачу тебе бле. Бэм, экы, секы. Уч, доган. Дохача. Алты, еды. Хочешь я назы горми мен хазам хочешь я назы гостер Эльмаз гостер сам пармаханин. Бен акы. Уч тохта уч уч дисин дорде гостерисин. Бер экы уч дорт беш алты еды. Амле хазис отсайма. Индам брки сай бахар. Бен юахты. Бір йоқтыр доғыру. Сай. Бірденес... Бір. Ну, өзі ярдым етместей назылышты. Бір. Әкі. Үт. Дот. Дот. Хана дамбыр кес айсын тоқта, назыр. Дамбыр кес айсын тоқта. Бір. Әкі. Үт. Дот. Бес. Доғыру. Маша. Амлес. Үт. Үт қалды. Олмаса ардына сайсын, тоқты назы. Назы үште неге қой оны? Арда сайсын. Үштен бірі қадар. Әлмазжі қаны сай бақақ. Алты едіге. Бір. Үш. Бақ, бөле сай ажамыз. Қат, Әлмаз. Үш. Башта сай ажамыз. Бір. Екі. Бір. Үш. Бір. Дорт. Беш. Беше қадар олсын. Беше қадар олсын. Сон арда сай ажамыз. Беш. Бір. Екі. Үш. Дорт. Беш. Енді артына сай. Беш. Дорт. Дорт. Үш. Екі. Бір. Хатидже, я сен артына сайма олысын? Білесін артына сайма? Ханым, бақайым, назы епсіні диз. Дизіп қой епсіні шіне Хатидже бізе артына саяжақ. Хачта не бар? Беш. Он дене еді, екі денесіне ашатыны, сегіз дене қалды. Доғыру? Екі. Үш. Дорт. Беш. Пример я пара? Еды. Пример на слово Джахана Талинде. Пример дегіл без задачу я памыз. Меселе. А, меселе. Назлыда еды, он да не орео. Меселе я пара. Эки денесіне бес ашады.
Хачта хам сикис. Салерге пара. Не пара, тохта. Дохуз. Тохсинарда зайсненде. Йод. Ен башынан сай, дамбыр керек, үзелет. Кимсе, шынде халбалық етмесін, Хатидже саяй. Бір. Башынан сын. Бір. Бір. Екі, үч, дорт, беш, алты, еді, секіз. Ендарда сай, секіз, тоқты, секіз. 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 Сон, девамет. Секіз, еді, алты, еш, еді. Назлы, тоқты, назлы. Туху. Хатидже сайсын. Үч. Секіз. Стоп! Еды! Алты! Беш! Дорт! Машала! Уч! Эки! Ибр! Машала! Маш! Дохуз да вар! Дохузынчус наш атнысыз? Эльмазчах? Бахнес тебе шырге бар! Пек гузели олды! Бахнес балачихлар! Биз ареуинен саймая пек бегендік, оле хызым? Биз пек беше сізге япар! Мирахлы олы ареонин. Тоқтаныз, татан шын сізе мисалер сұрай жақ. Мисалер, примеры я пачам шын. Дай бет олар да ой пек әртсе, сен пек... Беш. Беше бензе, добрым. Хана енді. Тикарат, чек бақшын, я пачам әді. Насам бес. Улесе бу мисалер дегіл, рахамлар ба назы? Бес. Еб, рахамлар. Аха, доғру, доғру. Дорт. Дорт, доғру. Тикран ұзынжа олса, бірачықта? Е, да. Сіз ашатыңыз, ұзынжа енді олмау. А чечек ұлы жаппа? Чечек та яппа, арас, қызым. Хара чечек ұлы жақ, оле? Юз қаверенге. Ильмаджик, тоқта татан япсын, сон сені чечек яп көстерерсін. Бұ қайсы, рахам? Мен анадым. Бұ қайсы рахам қана аблетик ранжықтан алса? Ол. Юақ, мұна ба, бөле, бөле, доғыру, бөле, бөле. Үч. Үч әбетті бұ, доғыру, машалла. Жық жөмен. Машалла, Хатидже. Үч әді ой, Эльмазчық. Эльмазчық, есіз бала бақчасында рахамлары енді өгренесіңіз? Юқ. Юдан өгренбейсіз. Бақыдыз бұл. Тоқ бұдақ. Или мені со балабан қызжық, одан күчі үжік, өлі? Ифаджық одан. Үж үгөстері, ама үж бүчіқ яшына енді олды. Бұ қайсы рахам? Қам бұнда, бір? Бір, аш, яш. Данас рахамы япман, қаны назлы? Элмазжық үжің бір чешежік яп? Ой, ие. Ода күчі үжік, тек рахамлар істеме япман, назлы чешежік да. Үж көші, дұрт көші яп, қаны бақайық, назлы? Үж көші, дұрт көші. Ебет да. Хана Эльмаз бізе сөйлейжек. Бұ қайсы шекілде Эльмазжық сөйлейжек. Эльмаз, бұ не япты татан, хана? Шекілдері өгренеміз. Эльмазжық. Біле. Бұ не, қызым? Бұ не, ба? Бұ қайсы шекілі бензе? Йоқ, бұ томалақ дегіл. Бұ томалақ дегіл. Үч көшілік? Йоқ, Хатидже. Хач көшесі бар, сай? Дорт. Дорт көшілік әбетті бұ? Не. Квадрат қазақша демек. Дорт көшелік. Дорт көшелік. Хана енді... Доғру мұна, мұна. Бұнда да язай. Доғру мұна, мұна. Бақыңыз. Квадрат язай. Доғру. Хана бұны еп айтатан. Бұны назы мен дандамадым. Бұ? Үч көшелік. Тоқты сөз яңыш еп. Назы? Үч. Тоқта бұ келек. Мана үч. Мана үч. Мұна. Ана бақында үч. Хатидже, бақ бұ не, қызым? Бұ сайылмай, тоқты бұ сайылмай. Еше үч көшелік. Үч көшелік не демек? Ана бақында үч. Треугольник демек үч көшелік. Мана. Мұна ол, треугольник, доғыру. Енді не апайты сан, хана бақарық. Тоқты. Не апай. Чичичик да я поджах то там, тох ты чичичик. Мелкий, ну шо мне так мах чичичик? Мен, блин. Буле. Чичичик. Чичичик. Томалах. Добрый чичичик. Орд. Бразил ты томалах, сон чичичик. Семер, лендовтин чичичик. Это ли? Томалачих это? Тата нич не дам бірденечі қойды, енді шешігі, енді ашатыңыз. Сейсі шымай енді. Хана тоқта, енді епсіне бір болыңыз. Хана бақа, қачта не бізде бар? Сіз қач адамсыңыз? Қачерда не чықа жақ?
Хачирда не чихачах эркезе. Хана назы боль баха. Назы отрицкара на трафа. Мен сен кормим, кызым. Сен надо и... Хана епсы не боль. Икшер, учшер. А назы дайки. Вода етмеды. Етмеды, догру. Етмеды. Чунки сегиз да не еды, а си сеги адам сөле, кызым. Ой, уч адам сбашланыз. Олесе... Бірдені ярысыны, ана, доғыру, весенді ярысыны вер. Татан жаны ағыртмасын. Маша, мана әнді епсіне бір оды. Әмәс ялады оны. Ю. Яқшы, яқшы, әлмазжық версін, версін. Сен тікранчық оқы сүресін. Бірдені өлесі жоқ олсын, татана, кремнен. Кремнен, бұдесі. Яқшы, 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 яқшы. Яқшы, татану надо сағылайтар, өле қызым. Назычық мы ашаныз. Лезетле қызым, сіз пек севесіңіз ареуы? Ареуы пек севесіңіз? Есі орео. Нас доғыр айтма? Орео. Орео. Мен татар жайында айтам. Орео. Лезетле қызым? Хатиже бұл шоколадный хурабе деме көле қызым? Айуақ. Я не бұл? Бұл хурабе дегі? Бұл терлер. Не бұл? Тер. Печенье? Печенье хурабе демек деген? Не жақпен. Білесіз? Хурабе. Бұл әсе ай кебі. Ай кебі болды. Ай шекілін берді оны. Мама. Ай. Ефатман, Ефатмай пашаныз. Шынекем Ефатты осы прежек. Хатиджа ханымлар Ефаттылар, олар шыне алажақылар. Сүпірге елі невес прежеклер өле қызым? Қытадарымыз да вер шоколадмен. Балачықлар пек севелер бұл хурабе өле қызым? Мен қадам қалта шоколад. Хатиже, пек севелер балачықлар бұл хурабе. Штек біз бүгін біраз жық сайдық өле қызым? Хатиже, енді сана керек оңа жыз, сон оңдан бір ежіз керек енді өгірінен сайма. Біраз жық не? Тоқ шоколадта шаманыз, чесін ағырта дек. Доғыру, мұна Хатиже ханым бізді чоқ шоколад ашайын. Бізді кафет ашападыз, чесін ағырта дек. Енді бүтін тішлер ағырта дек. Хатиже өзі ашады, енді біле өле қызым. Я Гирихана бірдене қалдырдыңыз, ең өле? Гирихана маңыз. Гирихана бірдене кремсіз сон, өлі? Үмана. Яқшы болмасы, сағылық не қалыңыз? Қаны бала чықлар әсілейік, сағылық не қалыңыз? Ана тіліне бала чықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен әп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек мей. Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.